Тешкаллар хьо Веза Даьла. Тешкаллар хьо Веза Даьла. Ай, тӀаккха хета Веза Даьла. Ай, тӀаккха маршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршо да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан Даьла мукъалахь вай белгалдергда адамий совр дар. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Центр КамАЗа имам ва Омарнаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда тхьовра сагӀа. Мухьаммад, из хьалхара вай из адамий совр дар, цу хьакъехьа вай къамаьл дувца лаьа хьоадеча гӀолла дар сона, хӀанз марха хьажол бутт ма бий хьаховш, Зуль-Хьиджат бутт. ТӀаккха хьажола дозал лаьца хьоахаде вай, белгалде. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Цу хьажола дозал мишта да аьнначул тӀехьагӀа, Дала бусалба маьженаш, пхи маьже я-кх, арканаш я-кх оал вай цох, ислам динагахьа пхи маьже я оттаяьр. Из Ӏабдуллахь бин Ӏумара дувцача хьадисагахь белгалдаьд, Даьла раьза хилва царна, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس, ислам дин пхе хӀаман тӀа дегӀад шоана: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Шахьадат доаладар да хьалхардар, АллахӀ воацар кхы Даьла вац, Мухьаммад Даьла элча хилара тӀехьа. وإقام الصلاة, ламаз дар да, وإيتاء الزكاة, закат далар да, والحج, хьажол да, وصوم رمضان, мархий бетта марха кхабар да аьнна, Бухари, Муслима сахьихь долча хьадисагахь да из. Пхи маьже я уж бусалба динагахьа латташ йола. Цу пхе маьжен юкъера пхелагӀа йола маьже хьажол да. Хьажол. Из хьажол кхыдолаш долча риваяташкахь белгал мишта да аьнначул тӀехьагӀа: من استطاع إليه سبيلا, аьнна. Наькъа ваха ва низ кхаьча вола саг. ТӀаккха из хӀанз вай белгалдергда, Дала аьнна дале, фу яхилга да маӀан, низ кхачар яхачун маӀан мишта ловш да цунгахь аьлча, да, вообще из хьажол ший лугӀатагахь, истилахьагахь маӀан оал-кх вай, дийшача наха жайнашкахь белгалдаь, Ӏарбий меттагахь, истилахьагахь аьнна, истилахьагахь, Ӏаламнаьха къамаьлагахь фу яхилга да из аьнначул тӀехьагӀа, саг хьажцӀа цӀена КаӀбата зерате вахар, кийчвалар да из, зерате вахар да из. Иштта Ӏарафате сацар да из. Цун маьженаш, хьажола маьженаш чуйоагӀаш я. ХьажцӀа цӀена тӀаваф дар да из. Хьалха из даргдоацаш да вай хьажцӀа бахача наха, цигача леладеш долаш дола бахьанашта бахьан да из. Дала парз даь оттадаьд хьажол хӀара 15-ра ваьнна, бусалба волаш, хьуррия оал цох, эздий волаш вола сага парз даь оттадаьд из. Низ кхоачаш вола сага цига ваха, дунен чу йоаккхаш йола хан чу цӀа мукъа цига ваха везаш ва из, цига да хӀара шера-шера ухе маьл дукха хургба, аьттув бале, доазош къайла дийце, низ кхоачаш вале, дегӀагахьа могашал яле, рузкъагахьа паргӀато яле, дунен чу цӀа мукъа, ше йоаккхаш йола хан чу цӀа мукъа цига ваха везаш, иштта Дала оттаяь маьже я из, бусалба дина маьже я из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق. Укх хьажцӀа вена а вена, цу хьажцӀагахьа, хьажолгахьа ийрча къамаьл ца деш, Ӏоасал ца еш, из чакхвале, رجع كيوم ولدته أمه, нанас ше Ӏомаваре къина цӀенвалаш цига юхавар хургда цунна. Из дозал да цунгахь. ХьажцӀа дӀавахар цхьа моллагӀа дола зерат дац из, Ӏибадат хиларал сов, Ӏа мел даь долаш дола къинал хьо цӀенваь, цига хьо юхаверзаш йола моттиг я из. Дала иштта юхадерзачарех долда вай. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да из, хӀанз вай белгалдаьр. ТӀаккха важиб хулаш да-кх из хьажол. Из важиб дар мишта да аьнначул тӀехьагӀа, хӀанз вай тхьовра белгалдаьчул тӀехьагӀа, ислам да, эггара хьалха бусалба хилар да, иститаӀат, низ кхачар да, хӀанз вай хӀанзча тайпара дегӀагахьа низ кхачар, рузкъагахьа низ кхачар, наькъагахьа маьрша хиларца низ кхачар. Иштта 15-ра валар да, хьуррият хилар да, эздий хилар да саг. Да, лай саг аьнна, из хьуррият яхарчун къоастам фу ба цига, хьуррият хилар, ца хилар.